Qaanaami meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut ilaat nalunaarutigineqarneq ajortut meeqqat illersuisuata angalanermini nalunaarusiaani inerniliussanut ilaavoq. Tamannalu piaartumik qulaajaaffigineqaqquaa. Paasisatta ilagigamikku, ilimagineqartut meeqqat ajoraluartumik kannguttaatsuliarfigineqartartut, arlaqartut. Sisamanngornermi Qanorooq aamma imminut toquttarneq akiorniarlugu suliniuteqartunik toqqaannartumik ilaatigut takusaqarfiusussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Doris J. Jensenip Naalakkersuisunit tunuarneranut tunngatillugu KNR-imit apeqqutit Naalakkersuisut siulittaasuata allakkatigut akissuteqaateqarfigai. Doris J. Jensenip kortiata benzinasiutissap atornerlunneqarsimanera Naalakkersuisutut tunuarneranik sapaatip akunnerata siuliani kinguneqarpoq. Tunuarneranullu tunngatillugu Naalakkersuisut siulittaasuata ima oqaaseqarfigaa. Naalakkersuisuni ilaasortaasimasup Doris J. Jensenip tunuarniarluni nalunaaruteqarnera tusaatissatut tiguara. Pisortat aningaasaataannik siullermeerluni atornerluisoqalinngilaq, tamannalu uggornartuusoq Kim Kielsenip ilanngullugu oqaatigaa. Politikerit ataqqinnissuseqanngitsumik maniguuttumillu pisortat atugassaannut tunngassutilinnut nalinginnaasumillu inatsisitigut aalajangersakkat unioqqutinneqarsimagaangata uggorisarlugulu aliasuutigiuaannartarpara. Doris J. Jensenip kortimut benzinasiutissaanut atornerluisoqarsimaneranut tunngatillugu misissueqqissaartoqarsimaneranut politiillu aalajangigaannut tunngassutilimmik allamik ilassutissaqanngilanga. Doris J. Jensenip taamani illoqatigisaata korti benzinasiutissaq 2017-imi atornerluttarsimagaa Deloittep misissuinerani paasineqarpoq. Tamatumunngalu tunngatillugu 6.855 koruunit 45 ørillu pineqartup utertillugit akilersimavai. Qaanaami meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimatillugit ilai nalunaarutigineqarneq ajortut meeqqat illersuisuata Aviaja Egede Lyngep Qaanaamut angalanermini nalunaarusiaani atuarneqarsinnaasut ilagaat. Taakkulu paasiniaaffiginiarlugit Avannaata Kommuniata sulinertik aallartikkaat, borgmesteri Palle Jeremiassen oqarpoq. Qaanaami meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut qanoq amerlatigerpiarneri ilisimaneqanngimmat tuaviortumik qulaajaasoqartariaqartoq meeqqat illersuisuanit innersuussutigineqarpoq. Kisitsisitigut ersittoqanngikkaluartoq, meeqqanik sullissisuninngaanniit ilaatigut paasisatta ilagigamikku, ilimagineqartut meeqqat ajoraluartumik kannguttaatsuliarfigineqartartut, arlaqartut. Meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut amerlassusaat nalunaarsorneqartariaqartoq meeqqat illersuisuata nalunaarusiamini innersuussutigisaanut ilaavoq. Taamaaliornikkut meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut ikiorserneqarniassammata. Kisitsisinillu equngasoqarnera Avannaata Kommunianit iliuuseqarfiginiarneqalerpoq. Kisitsisit taamaattumik sooq imminnut ataqatigiinnginnerat sumik peqquteqarnersoq qanorlu taamaasoqarsimasinnaaneranut tunngasut tamaasa sukumiisumik misissuiffigisariaqarpagut. Uatsinniinnersoq, napparsimmaveqarfinniinnersoq, politiiniinnersoq, taanna sukumiisumik qulaajarlugu aaqqinneqartariaqarpoq. Meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut kommunimit piaartumik ikiorserneqartarnissaat meeqqat illersuisuata innersuussutigaa. Kisitsisitut nalunaarsorneqarsimannginnerani imaappoq, ilimagineqarsinnaasoq pasitsannartumillu peqartoq, meeraqartoq, ajoraluartumik taamatut misigisaqarsimasunik ikiorserneqanngitsunik. Taamaammat innersuussutigivarput soorunami tuaviortumik qulaajarneqartariaqartoq taavalu aamma ikiorserneqartussat ikiorserneqassasut. Tamannalu kommunip akisussaaffigimmagu Avannaata Kommuniani borgmesterip iliuuseqarfigalugu aallartereerpaa. Meeraq saaffiginnikkuni pinngitsoornani aqqutissat tamaasa atorlugit ingerlanneqarnissaa qulakkiigassaraarput, tassuunakkullu malunnarpoq sanngiiffeqarsimasugut, taannalu massakkut sumik tunngaveqarnersoq sukumiisumik misissorlugu aallartipparput. Meeqqat illersuisuata Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortanik sapaatip akunnerata siuliani isumasioqateqarnini kinguneqarluarnerarpaa. Qularinngilluinnarpara borgmesterip aammalu kommunalbestyrelsip pisortallu aamma una suliaq pingaarulluinnarlugu pimoorullugu ingerlatileraa taanna ilisimavara aamma nuannaarutigaara. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqassappata Qaqortumilu mittarfiliortoqarpat Kangerlussuarmi Narsarsuarmilu sanersut suli. Aallaqqaataani ilassavara taanna. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqassappata Qaqortumilu mittarfiliortoqarpat Kangerlussuarmi Narsarsuarmilu mittarfiit suneqassanersut suli nalornissutigineqartuarsinnarpoq. Qanorluunniilli aalajangertoqaraluarpat Kangerlussuarmi mittarfik ullumikkutut ingerlaannarnissaa Qeqqata Kommunianit suliniutigineqarniarpoq. Kangerlussuarmi mittarfiup siunissaa qanoq issanersoq Qeqqata Kommuniani borgmesterip suli pissanganartoqartippaa. Una qularnarunnaareerpasippoq Nuummi Ilulissanilu mittarfissuartaarnissaat, taava uaguuttungitsinninngaanniit pissangaginerpaavarput Kangerlussuarmut tunngatillugu Inatsisartut qanoq aalajangerumaarnerat. Kangerlussuaq mittarfittut ingerlaannassasoq Qeqqata Kommunianit qularutigineqanngilaq. Naalakkersuisooqatigiilersut oqariartuutigereernikuuaat ilipoortiinnanngortinneqarnavianngitsoq. Aamma naalakkersuisooqatigiilersut nutaat kingorna Demokraatit oqariartuutigereerpaat ilipoortiinnanngortinneqarnissaanik oqariartuutigisimasartik utertillugu. Naalakkersuisulli neriorsuuteqarsimannginnerarput. Paatsuungatissimagama soorunami ajuusaarpunga aamma oqaatigissavara erseqqissaatigalugu tassa naalakkersuisut suli takissisissanik aalajangigaqarnikuunngillat. Inatsisartulli qanorluunniit aalajangeraluarpata Kangerlussuaq ullumikkutut ingerlaannassasoq Qeqqata Kommunianiit suli upperineqarpoq. Aktieselskabimik pilersitsisinnaanissarput kommunalbestyrelsiminngaanniit akuersissutigineqareernikuuvoq. Taavalu Inatsisartut oqassagaluarpata Kangerlussuaq Qeqqata Kommuniatta tigusariaqaraa taava tassunga tigunissaanut piareersimavugut. Inatsisartunilumi ilaasortat kisimik Kangerlussuup Narsarsuullu siunissaat aalajangersinnaagaat attaveqatigiinnermut naalakkersuisoq oqarpoq. Inatsisartut aalajangertissaavaat mittarfissuit taakkua Nuummi Ilulissani Qaqortumilu sananeqassanersut aammalu taassuma kingunerisaanik Narsarsuaq Kangerlussuaq aamma ilanngullugit arlaannik aalajangiissanerlutik. Kangerlussuarmilu takornariat uku siunissami Kangerlussuarmukartuartassasut Qeqqata Kommunianiit suli aamma upperineqarpoq. Aap, upperaarput Kangerlussuaq takornariaqarfissuanngorsinnaavoq siunissami. Mittarfiliornissanut pilersaarutit Inatsisartunut ilaasortat sisamanngorpat novembarip aallaqqaataani aappassaaneerlugu oqaluuserissavaat. Novembarillu 15-ianni pingajussaanik oqaluuserineqareerpata Kangerlussuaq Narsarsuarlu suneqassanersut nalunarunnaassagatinneqartoq attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisoq Simon Simonsen ilisimatitsivoq. Aasianni angut 50-it sinnerlugit ukiulik niviarsissamik 14-inik ukiulimmik pinngitsaaliisimasutut siorasaarisimasutullu ukiuni marlunni qaammatinilu arfinilinni parnaarussassanngorlugu Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani ippassaq pineqaatissinneqarpoq. Angut pinngitsuunerarluni Qaasuitsup Eqqartuussiviani eqqartuussut juunimi ingerlateqqippaa. Eqqartuunneqartup niviarsiaraq taamani 14-it ataallugit ukioqartoq siorna januaarip 27-ni inissiamukaasimavaa anitsaaliorlugu pinngitsaalillugulu atoqatigalugu. Namminersorlutik Oqartussani aningaasaqarnermut sulisoqarnermullu aqutsisoqarfimmi sulisoq peqquserlussimasutut politiinut nalunaarutigineqarpoq. Tamanna politiit nittartakkamut Sermitsiaq.AG-mut uppernarsarpaa. Sulisoq peqquserlulluni atsiornerit atorlugit aningaasanik nammineq kontominut 2016-imi nuussisimasoq nittartakkami allaaserineqarpoq. Atorfillit Kattuffiat peqquserluffigineqarsorineqarpoq aningaasallu katillugit 38.000 koruunit missiliorlugit qaammatit tallimat ingerlaneranni nuunneqarsimasorineqarput. Sermitsiaq.AG suliaq pillugu Atorfillit Kattuffiannut saaffiginnissuteqarpoq. Siulittaasorlu Dina Olsen mailikkut uppernarsaavoq. Namminersorlutik Oqartussanit peqquserluttoqarsimanera pillugu atorfillit kattuffiata politiinut nalunaarutiginnissimanera uppernarsarsinnaavara, Dina Olsen Sermitsiaq.AG-mut oqarpoq. Suliaq politiinit misissuiffigineqarmat annertunerusumik oqaaseqarfigisinnaanagu Dina Olsenip oqaatigaa. USA-p nunatsinni sakkutooqarnikkut ingerlatarisaanit eqqakkat tamakkerlugit Danmarkip peertariaqarpai USA-lu ikiuuttariaqarpoq. Naalagaaffiit eqqakkanik toqunartortalinnik immikkut misissuititaat Naalagaaffiit Peqatigiit inuttut pisinnaatitaaffiit pillugit ataatsimiititaliaanut nalunaarusiamini taama inassuteqartoq Sermitsiaq.AG allappoq. Sakkutooqarnermi eqqakkat inuiaqatigiinnit kalaallinit peeqquneqartut tamaasa Danmarkip nassaariortortariaqarpai piiarlugillu. USA sakkortuumik kaammattorneqassaaq tamatumunnga peqataaqqullugu suliniuteqarluni tapersersorlugu. Immikkut misissuititap Baskut Tuncakip inassutaani aamma taama allassimasoqarpoq. Baskut Tuncakip avatangiisitigut pissutsinut inunnut sunniuteqarsinnaasut misissoriartorlugit siorna nunatsinniinnerata kingorna taama inassuteqaateqartoqarpoq. Taamanilu Amerikamiut sakkutooqarfigisimasaani Danmarkip saliisariaqarnera kaammattuutigineqarpoq. Nunanut allanut naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup Danmarkip Amerikamiut nunatsinni sakkutooqarfigisimasaani saliinissamut akisussaaffimminik sumiginnaasimanerarlugu Naalagaaffiit Peqatigiinnut naammagittaalliuteqartoqarnerata kingorna taama pisoqarpoq. Naammagittaalliutaali Naalakkersuisut siulittaasuannit Kim Kielsenimit utertinneqarpoq. Naalagaaffiillu Peqatigiit inuttut pisinnaatitaaffiit pillugit ataatsimiititaliaat aalajangerpoq pissutsit misissuiffigineqassasut. Danmarkilli nunattalu ukioq manna januaarimi isumaqatigiissutigaat Amerikamiut nunatsinni sakkutooqarfigisimasaani saliinissamut ukiut arfinillit ingerlaneranni Danmark 180 millioner koruuninik aningaasaliissuteqassasoq. Imminut toqunnissamik eqqarsaateqartut isiginngitsuusaaginnarneqarsinnaanngitsut imminut toquttarneq akiorniarlugu piumassutsiminik suliniummik aallartitsisoq taama oqariartuuteqarpoq. Ingerlaqqinnginnitsinnili imminut toqussimasut ukiuni kingullerni qassiuneri takulaariartigit. Siorna 2017-imi inuit 41 imminut toqussimasut politiit ukiumoortumik nalunaarusianni atuarneqarsinnaavoq. 2015-imiit 2017-ip naanera ilanngullugu inuit imminnut toqussimasut katillugit 128 nalunaarsorneqarlutik. Taamatullu ingerlaannartoqarnissaa akiorniarlugu suliniut Imminornerit Nul Selvmord pilersinneqarpoq. Taanna Facebookimi qupperneqarpoq, filmiliaqanillu assigiinngitsunik maanna saqqummersitsisaqattaarpoq. Taakkualu saniatigut imminut toquttarneq akerleralugu illoqarfinni arfineq-pingasuni nunaqarfinnilu marlunni marlunngorpat ulloqeqqanut ingerlaaqatigiittoqarnissaa aaqqissuunneqarpoq. Inuunermi erloqissutillit ikiorserneqarnerusalernissaannik Inatsisartut massakkorluinnaq iliuuseqarnissaat nuna tamakkerlugu akerliussutsimik takutitsinissami siunertarineqarpoq. Imminut toquttoqartillugu qanigisaasunut sakkortusaqaaq. Inuusuttunnguup ilaquttaminik sisamanik imminut toqunnikkut qimagussimasunik nalaataqarsimasup meeqqiulinnginnermini inuunerminik allanngortitsiniarluni aalajangersimanera maanna takusaqarfigissavarput. Qanigisanik ilaqutarisanillu sisamanik imminut toqunnikkut annaasaqarsimaneq nalaataqartumut sakkortuvoq. Taanna uani ilungersunarsuarnikuuvoq. Allaalluunniit uanga aamma inuuninnik naleqangajannikuulluni. Taama aallartippoq 25-nik ukiulik Naarsi Kuku. Taassuma ilaquttaminik sisamanik imminut toqunnikkut annaasaqarsimanini Tasiilamit Nuummut ilinniariartorami suliariniarlugu aalajangersimavoq. Imatut qaqivinngilanga, soorunami nakkarfeqartarpunga, kisianni suli sorsuutigivara inuttut pitsaanerusumik inuuneqalernissara. Naarsi Kukumi imminut toquttarneq pillugu Tunumi oqaloqatissaqarsimanngilaq. Inuunerminilli allanngortitserusukkami imminut suliariniarluni piumaffigisimavoq. Taava aallaqqaammut uannut ilungersunarsuarpoq ukiorpassuit qamaniittuutiginikuugakkit. Imminut inuuneq takoqqaalerlugu soorunami kanngunaraluarpoq, kisianni inuttut imminut allannguerusulluni akuerisassaavoq. Naarsi Kukullu kollegiamini sulisut oqaloqatigisarlugit imminut suliarinini aallartissimavaa. Inuttummi aqqusaarsimasani siunissami kinguaassaminut nammineq ingerlateqqikkusunngilai. Meeraallunga aqqusaarnikuusakka imaannaanngeqisut uanga inersimasunngorlunga kinguaassiuleruma ingerlateqqikkusunnagit inuunera allanngortinnikuuara. Taamaammat. Taamaattumik illit isiginnaartoq siunnersorsinnaavakkit ila, sukkulluunniit saaffissaqartuaannarpoq, taarsiuleruit qaamaneqartuaannarpoq. Naarsi Kukkup oqaluttuarnera inuttaata aamma Facebookimi quppernermi Imminornerit 0 selvmordimi aaqqissuisut akuersineratigut Qanoruukkut aaqqissuuteqqillugu takutipparput. Suliniut Imminornerit 0 selvmord uterfigeqqilaariarutsigu imminut toquttarneq akiorniarlugu marlunngorpat ingerlaaqatigiinnissamut peqataarusuttut ikiuukkusuttulluunniit unnuk manna arfineq-marlunut aallartittumik Nunatta Isiginnaartitsisarfiani allagartarsualiorput. Suleqaterpullu Ane Maria Petersen malinnaavoq. Ane Maria, susoqarpa? Tassa takusinnaasatsitut Nunatta Isiginnaartitsisarfiata sannavianiippugut maanna, tassa aamma suleqataarusuttut isaalereerput amerlatsereerlutillu. Takusinnaavagut makku allagartarsuit massakkut sananeqarput. Tassa maani nikorfaqatigaara GUX-imi ilinniartitsisoq Kununnguaq Korneliussen. Illit unnuk manna ilinniartuutitit peqatigalugit maanga suleqataajartorpusi, sooruna? Tassa qangali uanga pisariaqarsorivikkakku allannguisoqarnissaa pisortatigut. Una imminortarneq annertuallaaqigami alianakkuloorlunilu. Taava tassa una aalassatsitsiniarneq tapersersukkuluuqigakku. Taava ilinniartuutit ilaminerit ilagalugit isumaqatiginikuulluta maanga qalipaajartorpugut. Aap, taava aamma tassa suliamut Imminornerit 0 selvmord tassannga aallartitsisoq Niviaq Korneliussen aamma maani nikorfaqatigaara. Soormi taama suliniutit taamaattumik aallartitsivit? Sulisarninni inuusuttorpassuit suleqatigisarakkit, taava qanimut timilarsinikuugakkit qanittut pisortatigut inuusuttut taavalu inuit allat inuunermik artorsartut sumiginnarneqartarnersut, saaffiginnikkaluarlutik saaffissaqarneq ajortut, amerlasoorujussuit taavalu pilertortumik ikiorneqartannginnerit, taanna tusaanngitsigisaaginnarsinnaanagu, isinngitsigisaaginnarsinnaanagu arlaannik iliuuseqarusuttutut misigisimallunga maani aallartissaavunga. Aap, taama suliniutit aallartitsinini sunaana angunissaa neriuutigigit? Anguniakkagut amerlatsikkiartuaarujussuupput, taava kisianni maannamut anguniakkatta siullerpaat aamma pingaartinnerpaasarput taanna imminornermik eqqarsaatillit taavalu imminoriarnikkut pilertortumik ikiorneqartarnissaat, taava aamma imminornikkut qimagunik qanigisaat pilertortumik ikiorneqartarnissaat pisortatigut. Angusaqarluarisi. Suleqaterput Ane Maria Petersen qutsavigaarput. Eqqaasitsissutigissavarput ajornartorsiuteqaruit imaluunniit imminut toqunnissamik eqqarsaateqaruit Attavik 146 sanerfigisinnaagakku. Nuna tamakkerlugu kinaassutsimik isertuussilluni oqarasuaatikkut siunnersuiffik ullut tamaasa unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunniit qulingiluat tungaanut sianerfigineqarsinnaavoq. Tamakkuupput ullumikkut saqqummiussinnaasagut, aqagu tallimanngornermi kingumut tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarisi.